Ripengrang, indakemingna da·o chinga video shoot ka·enga. Indakemingna anga da·o na·songna video tariatna rongjani gimin da·o gingsa kan·dike video-rangko tariatna sikenga, na·song niangbo mo. Indiba video-rang ga·sujaba, ga·sujaba niangbo. Ia video shoot ka·enba, ia video-ko upload ka·na sikengawan channel gital ong·gen, ia channel-ko na·songna description-o na·songna share ka·gen mo. Indakemingna da·o chinga Ring·sal ministry-ko mai miksongani ong·atengachim aro maina ong·atengachim, aro mai mairangko dakanggenchim uarangko agantalaniko dakengon. Ia saksa an·tangni angara mai dakgipa kamko ka·engachim uarangko ua an·tangko introduce ba agantalaniko dakengon. Ua ia dakgipa video-rangchi ua a·bachengataniko dakenga. Uni gimin na·simang gitalgipa video-rangko niksona man·na gita ia channel-ko visit ka·enba like aro subscribe-rangko ka·e dakchakataniko ong·atpachina ine ia channel-ni gita uiatpaenga. Mitela. Video, story.